Hola, ¿qué tal, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Aquí trayéndole nuevo mapa de Free Fire. Bueno, yo no quería este mapa, yo quiero el otro, lo que es el verdadero mapa. Bueno, pero lo que no me gusta, lo que hicieron, lo que es la nueva actualización, gente, era que era modo aleatorio. O sea, tú pones y ahí miras si te sale el mapa verdadero este. Eso no me gustó, gente, porque a mí me gusta más el otro. Este mapa no me gusta, pero lo que no le he subido es un video lo que estábamos en el nuevo mapa. Bueno, aquí les traigo. Y me olvidé decirles que estoy jugando un solo versus squad en clasificatorio, obvio. A ver, yo aquí caigo en Brasilia porque me gusta. Me gusta caer aquí. Es como un pick ahí en un pick o un mid. Pero me encanta, gente, caer aquí en Brasilia. Bueno, y no veo a nadie. No creo, pero siempre caen aquí altísimos. Ay, me caí y me bajó 20. Bueno, ya tenemos armitas. Vamos a ver qué hay por aquí. Ya la pistolita esta. Y gente, lo que me ha gustado lo de la nueva actualización es que la pistolita, cualquier pistola dispara rápido. ¿Sí ven? Esto me gustó y ya revelé posición. Bueno, no importa. Lo que les traigo es lo que era el nuevo mapa. Y las nuevas actualizaciones, que no, una que sí me gusta, otra que no. Y bueno, como estaba diciendo, no me gusta porque yo no me he acostumbrado en este mapa, o sea, no juego. Y miren, gente, lo que les traigo era la foguera también, o la fogata, la hoguera esa que le dicen también. Vamos a probarla porque no la he probado. Y si la probamos ahorita, ¿qué tal? Si probamos ahorita, voy a ver si la pongo aquí adentro. A ver, no sé cómo usarla. Y creo que hay que tirarla, gente. Dice, aún no está cargando. Aún está cargando. Y no sé cómo utilizarla, gente. Bueno. No entiendo, gente. No entiendo cómo utilizarla. Bueno, no sé. Bueno, gente, no entiendo, tío. No entiendo cómo utilizo esta hoguera. Creo que hay que borrarla, ¿no? Haz clic para cambiar. No entiendo, gente. No entiendo nadita. Bueno. Bueno, gente. Me gustaría que... Parece que no le voy a poder lo que es usar esto. La hoguera, pero me gustaría que me ayuden en el comentario cómo me ayuden y que escriban en la caja de comentarios cómo utilizar esto, lo que es la fogata, esta hoguera que le dicen. Bueno, no me sale, gente, no sé por qué. Aún está cargando, no entiendo qué significa. Bueno, fue un gran fracaso, gente. Escuché balas aquí, o sea, escuché disparos con silenciador. No sé, gente, no sé en realidad cómo usar. Bueno, y lo que no me encuentro es a nadie. No me encuentro a nadie. Y necesito lo que es mochila nivel 2. Porque no me escapa más. Aquí creo que hay, aquí creo que vi. No, me he confundido. A ver cómo te dice esta hoguera. Esta fogatita, gente. Ayúdeme. Oh, el lag. Y miren, gente, lo que eran esas actualizaciones grandes, como les digo, que en Free Fire hacían actualizaciones hermosas, pero ahí fue un grave error, que hay mucho lag, gente, mucho lag. A mí siempre lo que se me laguea, horrible, se me buguea. Bueno, gente, yo les invito a que busquen en YouTube a unos youtubers que me caen súper bien. Bueno, no son mis amigos ni me conocen,
pero yo quiero que vean para que les haga una sonrisa. Bueno, de Donato, también trae videos de Free Fire. Bueno, no lo conozco. A, a WhatsApp, WATSAP, WhatsApp, a él también de Free Fire. Y por último a Ryder el Chido. Si quieres se los deletreo, RYDER, Ryder, o sea Ryder el Chido. Bueno, esos son los youtubers que yo le digo que vean, porque a mí me caen súper bien, me hacen reír. Bueno, hay por ahí son más creadeces, pero son unos cracks, por Dios. Bueno, y no encuentro a nadie, gente. Y quiero que me ayuden cómo sacar esta fogata. No puedo. A ver, un draw. Allá. ¿Dónde cayó? Por acá. Bueno, gente, acá. Vamos a ver si el draw ese me marca o no me marca. Raro, gente, que no haya hoguera. Ya se... Ah, mira, ya dice hoguera, ya se puso. Pero ya tengo lo que... Ya tengo toda la vida y dicen que eso es para curarse la vida y no lo vamos a desperdiciar, gente. Vamos a esperar que no se nos gaste lo que es la vida. Uy, mire, digo eso ahí. ¿Cómo lo cojo? Bueno, creo que sí voy por allá. Bueno, epa. Tenemos lo que es la WM. Vamos a botar balas. Bueno, ya tenemos la WM, gente. Bueno, vamos al draw este, si me marca alguien. Bueno, y estamos bien, creo. Vamos para el drone, para ver, se fue allá, debe haber alguien, ojalá. Para ver unas cuantas kills, gente. Bueno, gente, hice una pequeña pausa porque no encontraba a alguien y ustedes se me iban a aburrir. Y ya pues, no quiero que ustedes se me aburran, hice la pequeña pausa. Y bueno, vi cayendo otro dron por acá. Ya pues, vine para acá a ver qué hay de bueno. Ojalá que esté la grosa. No, lo mismo, una WM. Y no sé si a que alguien vaya al dron y yo campear un poquito. Y de allá darle un hecho, gente. Porque no encuentro a nadie. Y esta partida se está haciendo aburrida. Bueno, pero mientras que menos personas hay y la zona se vaya cerrando, más acción va a haber, ¿no? Bueno, ya estamos saliendo lo que es del mar. Ah, miren, ya va uno. Ya va uno y no me ha visto, gente. No me ha visto. Y va a lootear el draw. Vamos, vení, vamos, ¿cómo? Vamos. Vamos, que quiero donde es este tema. ¿Dónde estaba yo? Bueno, ese man va a ir para el carro. Lo bajé, gente. Bueno, le di un hecho. Este creo que también me iba a disparar. Bueno, le exploté el carro para ver si se muere. Y no, así, gente. Se ha muerto. Y lo vamos a ir a lootear. Le di lo que es un crítico. Y miren, él a lo que lo maté se bajó, pues no se murió del todo, así que tiene amigos. Y tengo miedo que vengan por acá. A ver si viene. Bueno. Me encanta lo que es la WM, por Dios. A ver, vamos a ver. Esto, bien. Bueno. No tiene nada más. Bueno, yo voy a venir por acá. Ay, disparo, me disparo.
No, otro atrás, no me la creo. Bueno, me están disparando atrás y de adelante y uno por acá, miren, miren. No manches, me matan. Bueno, gente, ya me meto a este árbol. No sé si sea un dúo o que sea. Y me va a tirar una granada. Bueno, pero no llegó. Suicídate, mejor suicídate. Ay, por Dios santo, solito se suicida. Bueno, como sé que estaba allá, creo que era tu amigo. Ahorita te mato. Bueno, voy a esperar, creo que era el otro. Que ese es su amigo, gente. Solito se suicida este. Bueno, allá se está matando. Por si aprovecho, gente. Ahí están, ahí están, ahí están. Ahí vamos. Crítico, gente. Otros hechos. Bueno, ya maté a uno. Falta el otro. Ay, carrito, no, no, carrito, maldito. No, ¿por qué son dos? Bueno, porque puse solo versus está. Me matan, bueno. Acá hay uno. Oh, gente. Bueno, gente, lo que hemos muerto y conseguimos no sé cuántas kills. Bueno, ojalá que le haya gustado el vídeo. Me gustaría que le regalen un puñito hacia arriba. Y que se suscriban a este bonito canal. Y bueno, gente, bye bye. Que se cuiden. Y bueno, lo que les digo también, lo que vengo a contar es que clasificó Argentina. Lo que son Argentina, apoyan a su equipo. Clasificó Portugal, España, Croacia. Bueno, gente, cuando seamos lo que es una familia muy grande, gente, haremos una fiesta. Bueno, ojalá hacer la familia tan rápido y hacer una fiesta lo que era por el mundial. O sea, fiesta en Free Fire, ¿no? Bueno, gente, gracias por ver el vídeo y me gustaría que compartirlos con sus amigos y que den un bonito like. Bueno, cuídense.